Canal 90 FM. 24 ora pa dia, 7 dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Na trabou, den auto y tur caminda, scucha Canal 90 FM. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer cu un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol of get together? Buska nos sandwich platter di djesinku pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, de Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un feliz merdia y bon bini na 90 grado. Bo kompas den noticia awe nos ta djaweps 19 di februari 2025 y bon bini na unda ku nos tin tur y noticianan di mas importante, educativo y temanan ku ta marca diferencia. Nos tambe tin local, internacional, educativo, positivo. Y ami ta Jenny Rey Dirks y laga nos continua ku nos titularnan pa awe. E delegacion pa reunion di IPCO y Tripartit na Aruba. Tambe lo tin atencion riba e situacion di mental health na Aruba. Y ora cu haci pago na banco pa bo number di auto no ta significa cu bo number di auto ta paga. Solamente si yena proceso online di DIMP ta cualifique como pago. Y tambe nos noticianan internacional, nos ta bay papia tocante e polis di Reino Uní cu ta aresta e ex-prins Andrew den investigacion di mal conducta relaciona cu Epstein. Y abusonan di Epstein por constitui crimennan contra humanidad, segun UN. Y Mark Zuckerberg ta nenga cu Instagram ta dirigi riba mucha den un huicio historico contra medionan social. Esaki y mucho mas noticianan interesante den nos noticia di internacional. Nos ta tin tambe nos noticia positivo y nos ta papia tocante e entrada básico pa artistanan. Asina mes laga nos continua cu nos prome noticia di awe. Y durante un encuentro ayer tarde cu gabinete AVP Futuro, tres parlamentario di Hulanda a expresa un impresion positivo riba e rumbo cu Aruba ta siguiendo. E palabra central durante e conversacionnan tabata vooruitgang, esta progreso. Laga nos scucha e parlamentarionan Theo Rietkerk, Don Seder y Paul Rosenmoller. Theo Rietkerk, Eerste Kamerlid voor het CDA. Ja, ik vind het mooi hoe de regering, onder leiding van Eman met de ministers, aangeven dat het toerisme belangrijk is, economische ontwikkeling. Aan de andere kant is het voor de mensen ook goed dat de natuur behouden blijft, de gemeenschap versterkt worden. En de regering zet alles in op de samenwerking met Nederland. Met de parlementariërs, maar ook met de regering. En ik denk dat we er samen een heel eind komen. Er liggen heel veel kansen. Ja, we hebben een goed gesprek gehad. Vorig jaar was ik ook hier. We hebben over een aantal belangrijke onderwerpen gesproken. Diversificatie van de economie. Niet alleen maar op toerisme leunen, maar ook op andere economieën. Nou, ik hoor dat ze daar vooruitgang in maken. Ik hoor goede zaken als het gaat om zorgen dat je de toerisme in balans weet te houden. Nou, dus dat zijn allemaal stappen waar ik heel blij mee ben. We zijn nog niet klaar. Dit vraagt om een betere samenwerking tussen Nederland en Aruba. Daarom zijn we ook hier en ik hoop dat de IPCO ons gaat helpen om de parlementariërs op één lijn te krijgen over wat er nodig is voor een gezamenlijke samenwerking tussen Nederland, Aruba en de andere landen. Ik zet me daar een paar jaar voor in. We hebben heel veel nieuwe Kamerleden. En ik hoop ze ook mee te kunnen nemen om duidelijk te maken wat er nodig is. Zodat we goede samenwerking kunnen hebben op basis van wederzijdse respect en wederzijdse belangen. Kijk, dit zijn natuurlijk voor ons hele vertrouwde gesprekken. Er zijn natuurlijk ook nieuwe leden van de Tweede Kamer bij. En ja, wij zijn toch altijd weer aangenaam verrast door de openheid van het kabinet over de uitdagingen die hier zijn. Maar ook de goede ontwikkelingen die Aruba elke keer laat zien. De samenwerking in het Koninkrijk, de Rijkswet Financieel Toezicht. De hele discussie over de raffinaderij en de ontmanteling en de nieuwe kansen die dat biedt. Dus ja, ik bedoel, we gaan hier als blije parlementariërs weg. Ik zie een vooruitgang omdat we investeren als koninkrijkspartners in elkaar. Ik zie ook bij het kabinet van Aruba dat men echt samenwerking wil met Nederland. En Nederland wil ook samenwerken met Aruba en natuurlijk de andere landen en eilanden. We hebben hier natuurlijk recent een hele spannende periode gehad. Toen 3 januari er een situatie was, Amerika, Venezuela, et cetera. Dan moet je er ook voor elkaar zijn in het Koninkrijk. Want ja, veiligheid is toch de basis van alles. En als dat op het spel komt te staan, dan wordt het zorgelijk. Maar gelukkig is het nu weer rustiger in de regio. Maar goed, wij hebben een hele goede indruk van de uren die we hier nu deze ochtend hebben doorgebracht. Desde delegacion di Hulanda, Kòrsou i Sint Maarten a yega Aruba pa asina atendé ku e reunionnan aki di IPCO. Un di e puntonan ku tin hopi atenshon ta e situashon geopolítiko ku Venezuela. Esaki no ta riba agenda, pero segun lider di frakshon di avp e por wòrdu diskutí den e formato di ekonomia. Lider di frakshon di avp, Jennifer Reyes ta splika un poko mas. Djaweps, Kaminda ku nos tin kuater dia eigenlijk, nos tin tres dia di IPCO, kual ta kuminsá djaweps, djabièrnè i tambe djasabra nos lo sigui ku IPCO i tambe djaluna tin un reunion di tripartit. Esei sí ta pa e delegashonnan solamente di Aruba, Kòrsou i Sint Maarten. Nos por a wak ku e delegashonnan ya kaba a kuminsá yega. Ayera nos tin un delegashon di diestres persona di e delegashon di Hulanda. Awe nos ta yama bon bini na e delegashon di Sint Maarten i tambe Kòrsou. Kinan tin bo ta bisa reunionnan ku a pasa digitalmente tambe den preparashon tambe pa e programa. Si bo wak bon e programa ta uno sumamente ekstenso kaminda ku nos tin topikonan di interes pa lokual ta pasando riba e islanan. Por ehèmpel e parti di Desaroyonan geopolitico, algo cu durante e ultimo temponan ta algo cu semper anos como Parlamento kier mas informacion riba esakinan. Nos tin sesionnan cu ta habri pa publico cu por sigui via parlamento punt aw cu ta e website, pero tambe e Facebook. Pa locual ta trata esunnan cu ta besloten, ta asina si cu despues di cada reunion cada parlamentario eri tin e, por bisa, e responsabilidad tambe pa duna informacion Pa lokual ku nan por saka e di e parti di e reunionnan aki pa duna informashon na nan pais. Pa lokual ta trata e tripartit ku lo ta djaluna lo ta na Staten mes tambe den e kaso ku nan e ta besloten, semper tripartit te ku ainda tabata besloten. Kinan nos ta bai mas in depth pa lokual ta trata e topikonan ku tabata tin entre e islanan tambe. Hopi biaha nos ta purba di fiha posishon tambe pa lokual ta E islanan kon nos ta mira i kon nos ta eksperensiá diferente kos. Un di e tópikonan ku nos a trese basta bia padilanti ta e parti di studiantenan, una bes mas e parti ki nan ta riba agenda di tripartit i tambe lokual ta nobo nos por bisa di e agenda ta tambe e parti di klimaatadaptatie, esaki si ta den un konteksto di IPCO. E tema di Venezuela cu ta e miho tema cu su papia hopi di dje tocante beneficio cu pa un otro pilar economico no ta deba riba mesa di aki. E por cay den e contexto di economia, semper nos tin sesionnan di parti financiero, naturalmente tambe kinan bo por amplie. E tin e parti di presentacion, pero tambe Q and A, e parti di pregunta cu por haci y kinan bo por habri e discusion tambe pa wak con e islanan ta trahando y ki pregunta lo por tin pa cada isla of pais. Presidente di Parlamento Marlon Sneek na cabes di reunionnan di IPCO y Tripartit. Segun parlamentario, e reunionnan aki ta hopi importante pa sa kico ta biba den e pensamento di maneho pa cada pais y pa asina por scoge decisionnan corecto pa Aruba den diferente desaroyonan. E presidente di Parlamento Marlon Sneek ta elabora. Den nos hecho pero den den mundo den su totalidad y sigur akinan lo bo haya e informacionnan pertinente pa bo por tuma bo decisionnan tambe como pais, con safe e regio ta, si ta cla pa habri frontera, si e negoshinan cu tin ta tumando lugar. Nos sa cu gobierno di Aruba tambe a cuminsa haci su movecionnan pa wak kico ta e tipo di negoshinan cu nos por cuminsa akinan di bia cune, cua ta e companianan cu ta interesa pa bin inverti kinan, entre otro no solamente den almacenahe pero por ta den start un refineria den un structura nobo manera bo sa ta modular nan nan tin y masha rapido bo por buta un compania of en todo caso un refineria operacional y sigur semper ta keda discusionnan entre otro e tema di enseñansa cu ta nos hobennan cu ta keda cu un studio cu ora nan bay Hulanda ora cu nan mester bin bek bo ta henan cu un debenan halto con nos por atende cu esaki pa ora nan bay Hulanda nan tin problema cu huisvesting dus lugar pa keda dus e temanan aki sigur lo keda semper riba agenda y nos tin tambe como tema e parti laga nos yamele di e deficit den Reino con nos por haci cambionan pa garantisa cu cada partner den e Reino ta sinti su mes di berdad na cas. Cual cos no ta awor aki nan. Pasobra cada bes nos ta mira e discusionnan cu ta bin riba e parti laga nos yama legal di kico realmente ta e rol di Reino of en todo caso di e gobierno di Hulanda den Reino y kico ta e rol di cada un di e islanan of e paisnan den Reino con den direccion pa Hulanda. E aña 2026 no a habri mucho positivo pa Aruba y salud mental a hunga un rol hopi grandi. Minister di Salubridad Publico, Mervin Wyatt-Ras, a tuma nota di sucedidonan. Por bisa cu locual cu a sucede ultimo ta Kasonan ku bo ta bisa ta lamentabel, manera esun di e ku a sosodé huntu ku polis i e trahadónan di respaldo i mi kier mi ta deseá tur esnan envolví tambe famianan dus hopi forsa ku esaki i tambe trahadónan pasobra e no ta fásil pa atendé ku persona ku salú mental ta un challenge e no ta solamente e parti bo ta bisa sikiátriko sikológiko pero tambe e parti humano. Esei ta hopi importante y un dado momento un persona cu tin salud mental tin biaha depende locual cu e ta sufri di dje e no ta reacciona manera cu ta worde spera di dje no dus tin hopi biaha tin momentonan cu e persona ta perde di dje y e ora ta surgi situacionnan. Locual cu si ta importante ta cu nos tin un stuurgroep cu na momento cu mi a asumi mi responsabilidad como minister a haci posibel cu e stuurgroep aki ta continua di funciona. Dus caminda cu nan tin reunionnan cu e diferente stakeholders y frecuentemente tocante tambe locual cu ta surgi, locual di casonan tambe cu tin y den e E network aki, den e platform aki, tin kasi tur e diferente aktornan ku ta envolví. Awo ta asina si ku den kaso di e persona ku a fayesé ora ei den e situashon kaminda ku tabata na e kas, Ta asina ku ta nesesario pa por tin bon protokòlnan firmá entre e diferente aktorenan, tantu kuerpo polisial pero tambe e zorgverleners, pa asina por ta kla ki ora si, ki ora no ta aktua i kon ta aktua i kiko si, kiko no. Te mende esei ta un punto ku Ta wòrdu diskutí entre e diferente entidatnan aki, dus entre Kuerpo Polisial tambe i Respaldo, pa asina yega na konkretisá tambe e protokòl aki. Den otro noticia, departamento di DEMP den ultimo temponan aki ta den hopi critica y trabou ta bira mas suavisa pa e departamento. Pero e trabou ta bira mas difísil pa e kontribuyentenan. Sin embargo, ainda tin trabounan na DIMP ku ta tumando lugá manualmente, segun vosero di Departamento di Impuesto, Merverly Romano. Asina ku en bèrdat tur e personanan ku ta paga online via nan banko, DIMP ta pidi nan pa hasi un petishon pa nan por risibí nan resibo di pago ofisial, esun di Departamento di Impuesto mes. I esei ta algu ku nos bin hasiendo un par di aña kaba i e ta konta tantu pa komersiantenan komo pa personanan privá. Pakiko nos a introdusí e sistema akinan? Pasobra den transkurso di añanan nos ta mira ku e kantidat di numbernan ku nos tin ta hopi haltu. I dado momento hopi hopi persona tabata akudí na nos ofisinanan pa hasi nan pago di impuesto. E kantidat di personanan ku reinan sumamente largo pafó kinan ku ta ku ta krul asta bai den parking lot di personanan ku tabata para den solo oranan largo. Anto nos a introdusí e ora òf start un kampaña pa preferibel nos paga e impuesto via banco. Nos banconan ta ofrece un sistema di pago cu ta sigur y mientras tanto e Departamento di Impuesto tambe a cera con ban bisa colaboracion cu e banconan Aruba Bank, CMB y Banco di Caribe caminda cu e persona ta haci su pago durante dia y e mesun anochi e data ta drenta den nos sistemanan door via un conexion special. i asina nos tabata registrá e pagonan mesora den nos sistema. Esaki na kaminda den transkurso di añanan e públiko, dus tantu komersiantenan komo personanan privá, a kuminsá hasi nan pago di impuesto online i e proseso tabata ta òf ta ainda ku e persona ta hasi su pago via banko, e ta via nos website e ta yena un formulario digital i e ta upload e komprobante di banko, anto asina nos departamento di administrashon ta ta risibí su su petishon i e ta prosesá e resibo di pago. E proceso di pago na banco ta un proceso, pero den e back administrativo di DIMP, cu mester controla esaki, tambe ta haci su controlnan di cada cliente prome cu clear esaki. Y den pasado ta ta mal usa e sistema y ta pesey mes tin control mas severo e biaha aki. Awor den back end ta asina cu un persona cu ta paga via banco y e ta pone den descripcion aña binti 26, esey no ta nifica ainda pa nos cu el a paga binti 26. Sorry, den e caso kinan ta binti 26 e ta pagando. Kier men e ta berdad e ta pone su comprobante di banco, pero den practica nos a ripara cu clientenan tawata ban bisa mal usa e sistema un poco. Pakico? Pasobra Hopi cliente cu tin debe atrasa y nan sa cu un ora nan bin na cerca nos personalmente pa haci pago, nan no ta bay wordo permiti pa paga binti 26, tanten cu e debe atrasa keda paga completamente. Kimen bo tin personanan cu tin debenan por ta di un aña of hasta mas aña cu nan e debe a keda acumula na nos cahero y nan ta pidi pa paga binti 26, e cahero no ta bay lag'e paga binti 26 pasobra e tin debe atrasa. E cliente ey kico ta haci? E ta paga online via banco, via su banco, e ta yena den e descripcion cu su pago ta di binti 26 y ora cu nos administracion ricibi e peticion pa e recibo, Nos ta mira ku e pa e tin debe atrasá. Anto e ora einan e regla di nos ta ku tur pago ku drenta ta bai promé riba debe atrasá. E ora e pago ku e persona a hasi riba binti 26 ta wòrdu prosesá i aloká na su debe por ehèmpel di binti 24. I asina ei e sistema ta funshoná i esei ta e motibo pakiko ku e ta tarda un rato pa nos por wak promé kiko ta historia di e kliente einan promé ku nos por prosesá e kwitansi, manera ku nan ta yam'é. E kwitansi einan una bes ku e persona no tin debe atrasá, nos ta prosesá e pago via riba su debe di binti 26 i ora nos ta mand'é e resibo tambe via mail. Presidente di Parlamento di Kòrsou, Fergino Brownbill, ta na Aruba i ta duna di konosé ku un di e tempunan di e temanan sigur di importansia ta e situashon geopolítiko ku tin na Venezuela i kiko e islanan aki por hasi rònt di henter e situashon aki. Laga nos skucha ke ta papia dje esaki. Di e IPCO ku tin e meta pa riba e base legislativo nos bini un rato huntu, anto komo parlamentonan nos hiba kombersashon kon nos ta bai atendé ku temanan ku ta hala nos mas serka di otro. Manera bo a indiká, un tema hopi importante den e momento aki ta e desaroyonan geopolítiko entre Venezuela i Merka, anto Ki oportunidat e ta trese pa tantu Kòrsou, Aruba i Sint Maarten, ku kisas den e kaso aki ta un poko mas leu, pero Hulanda tambe. Atrobe p'esei netamente mi a papia di desaroyo geopolítiko, pasobra no ta simplemente e loke ta tumando lugá na e momento aki. Pa años kaba nos ta mirando kiko ta pasando, anto kon e podernan ta purbando di move mundialmente. Anto Bo por magina ora ku bo papia di Venezuela, te e kos mas importante ku Venezuela ta konosí p'e ta petroleo. Ke men di Kòrsou den su kaso ya kaba mi por a mira ku Prome Minister a kuminsá kaba ku su akshonnan pa netamente wak kon nos por ofresé i por purba drenta den e oportunidatnan ku ta Merka ta habriendo awor aki. Pues basikamente esei nos ta mirando sigur for di Kòrsou. Awor aki nos tin nos a habri e oportunidat pa Por hasi uso di nos tankinan pa almasenahe, anto esei ta tumando lugá tambe na e momento aki. Banda ku ta mira e desaroyonan positivo ku Merka ta trese na Venezuela i region, tambe ta tuma nota di e personanan ku ainda kier sali di e pais, ku e islanan mester keda pone atenshon riba e parti aki. Bon bon tópiko ku bo ta purba trese dilanti. Naturalmente awor nos a purba enfoká un tiki mas riba e desaroyonan geopolítiko. Anto ki influenshanan mas esaki mes por tin ora ku nos papia di e fluho di personanan ku kisas lo lo tin deseo awor aki pa pa sali for di Venezuela? Maske ku mi ta kere ku sigur mirando riba kua ta e direkshon ku ta bayendo ku esei no lo bai ta e kaso, ta mirando ku ta purbando yega na un Venezuela hopi mas próspero, anto ki benefisionan esaki lo bai tin ora ei pa Kòrsou i Aruba tambe den e kaso aki. Ora ku nos ta papia sigur di nos studiantenan ta un tema ku nos tur ta biba kuné, tantu Kòrsou, Aruba, Semar, Hulanda tambe mesun kos. Anto e pregunta ta e ora ei den un kaso asina kon nos por kolaborá ku otro? Netamente p'esei no solamente EPCO pero e tripartitnan ku nos tin entre Aruba, Kòrsou i Semar ta hopi importante pa nos sigui riba e plataforma sigur den e kaso aki legislativo wak kon nos por apoyá na otro. Den kaso di Kòrsou, loke Kòrsou ta purbando di hasi ta purba drecha su legislashonnan kaminda e ta forma mas un bar un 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 nèt pa por karga nos hóbennan. Na aña 2024 último nos a aprobá e legislashon ku ta e lei di bion den Bachi Nobo. E meta di e lei aki ta pa duna intensivá aporte hóben, young professional, den nos merkado laboral. Konsekuentemente bo por mira e ora ei ku awor aki ku e lei ta bai kuminsá drenta den e proseso pasobra atrobe e ta un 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 inisiativa fiskal, insentivo fiskal diskulpa mi, bo ta mira e ora ei kon e hóbennan por bai kuminsá hasi uso di dje, pero mi ta kere esaki ta un di e kamindanan ku nos por traha anto sigur riba e panorama i e mapa legislativo kua ta e direkshonnan ku nos por kuminsá bai, pero atrobe. Esaki ta un tema. Ainda tin hopi kos mas ku nos por kolaborá ku otro. Anto atrobe, si bo wak bon e agenda di tripartit pa e epko aki, mará na e epko aki, e intenshon ta pa nos sigui enfoká riba kolaborashon. Y di otro noticia, banda di rock alternativo di Aruba, esta Active Mirror, lo presenta cuatro showcase oficial durante edicion di New Colossus Festival 2026 na New York City di 3 te cu 8 di maart. Esaki ta e prome biaha cu un banda Arubiano ta worde invita pa e evento aki y e festival internacional ta tuma lugar den diferente local den Lower East Side y e ta reuni mas cu 130 artista independiente di tur parti di mundo. Active Mirror, conoci pa su estilo cu ta explora temanan manera memoria y identidad, a presenta Aruba anteriormente na Music Matters Live na Singapore y Canada. E participacion aki ta marca un paso importante pa musiconan di Aruba riba escenarionan internacional. Hi, this is Amal Farhat, manager of the Aruban alternative rock band Active Mirror. On March 2nd, the band will be traveling to New York City to perform three official showcases at the new Colossus Festival on the Lower East Side, making them the first ever Aruban band to be invited to this event. They'll perform at Pianos, Key Smith Gallery, and they'll also record a filmed live session at the Laurie Beechman Theater in front of an invited audience. New Colossus Festival features more than 130 international emerging artists. So this is a really important opportunity to present original music from Aruba to a global industry audience, as well as continuing to build an international presence for the band and the island's music community as a whole. We're incredibly proud to represent Aruba abroad and really grateful for the support back home. Y naturalmente, 90 Grado ta desea Active Mirror tur clase di éxito ariba escenario internacional aki. Y laga nos bai un break, ora nos bien back, nos ta continua cu noticianan internacional y awe nos ta bai papia un poco tocante e caso nan andando di Epstein Files. Subway, saludabel y fresco. Saborea. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di 15 pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di diesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando shen por siento freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Y nos ta bek ora exacto ta 12 or y 34 y nos ta bay papia primeramente de nos noticia internacional tocante e Epstein Files. Manera hopi di bosonan ya caba ta bin ta sigui e caso aki. E ta birando cada bes mas grandi y mas caotico um, pa loke ta trata e Epstein Files y e ta tocando paisnan internacionalmente tambe. Y comenzando awor aki, polis di Reino Uní ta aresta e ex-prins Andrew den investigacion di mal conducta relaciona cu e caso aki di Epstein. Esaki tabata awe, polis di Thames Valley a aresta Andrew Mountbatten Windsor riba sospecho di mal conducta den funcion publico, bisando cu e investigacion ta sigui un evaluacion di material den e Epstein Files y ta analisa si e lo comparti raportnan confidencial cu Jeffrey Epstein. Rey Charles III a kita Andrew Mountbatten Windsor di su posicion real aña pasa, mientras cu investigadornan ta bisa cu otro miembronan real halto por ta testigonan den e caso. British police have arrested Andrew Mountbatten Windsor on suspicion of misconduct in public office. Mountbatten Windsor was known until recently as Prince Andrew. Images circulated online appearing to show unmarked police cars at Wood Farm on the royal family's Sandringham estate in Norfolk. British police have been investigating allegations that the former Prince Andrew sent confidential trade reports to the convicted sex offender Jeffrey Epstein, who was a friend of his, in 2010. Andrew has consistently denied any wrongdoing in connection with the Epstein scandal. King Charles III stripped Andrew of his royal titles, including the right to be called a prince, in October last year. Y den otro noticia di e mesun topico, abusonan di Epstein por constitui crimennan contra humanidad segun United Nations. Ayera, expertonan independiente di Nacionnan Uni a bisa cu miyones di archivo di Epstein Files publica pa Departamento di Husticia di Merca recientemente por constitui crimennan contra humanidad, citando deshumanisacion, racismo y corupcion y ta pidiendo pa investigacion mas profundo. The Epstein files might just lay out a case for crimes against humanity. That's what a group of experts say in a new report from the United Nations Human Rights Council. Notably, the report from the special rapporteurs states that the files contain, quote, disturbing and credible evidence of systemic and large scale sexual abuse, trafficking, and exploitation of women and girls. That conclusion contradicts U.S. officials. According to an Associated Press review of internal Justice Department documents, the DOJ and FBI concluded there was little evidence Epstein led a sex trafficking ring. The UN report urged that, quote, these crimes must be prosecuted in all competent national and international courts. So far, only Epstein and his partner, Ghislaine Maxwell, have been charged with related crimes, to the outrage of both victims and advocates. Going further, the UN report slammed the release process of the files, kickstarted by the Epstein Files Transparency Act, which was signed into law in November of 2025. It said the release was comprised of serious compliance failures and botched redactions that exposed victim information. They urged the U.S. to lift all statutes of limitations around these crimes. Survivors of Epstein's abuse met with the UN Special Rapporteur and stated they had been re traumatized by the release and subjected to, quote, institutional gaslighting. While the report is filled with strong language from independent human rights experts, it carries no direct legal consequences, meaning so far, there are no new charges brought by any international or national criminal court related to Epstein. Y as we speak, mas noticianan ta keda drenta pa loke ta trata varios uh, temanan relaciona cu e Epstein Files. Pero 90 Grado lo ta verificando e noticianan aki prome cu nos pasa nan na bosonan. Pasina boso por ta sigur Di loke ku nos ta trese na boso ta konan verídiko. Mi nos lo kontinuá ku nan mas ku klaro e dianan binidero. Laga nos sigui ku mas notisia internashonal i nos lo ta papiando di Mark Zuckerberg ku ta nenga den e momentonan aki ku Instagram ta dirigí riba mucha i esaki ta pasando den un huisio históriko kontra medionan sosial. E CEO di Meta, Mark Zuckerberg, a testifiká den korte ayera na Los Angeles, nengando ku e kompania ta intenshonalmente purba di hasi Instagram adiktivo pa usuarionan yòn i a deklará ku e no tin komo meta pa maksimisá e tempu ku usuarionan ta pasa riba e app. E kaso konsolidá ta inkluí mas ku 1.600 demandante, inkluyendo mas ku 350 famia i mas ku 250 distrito di skol, ku ta alegá ku Instagram i otro plataformanan a diseñá funshonnan adiktivo pa probechá di e muchanan. Meta CEO Mark Zuckerberg testified in court on Wednesday that the Facebook and Instagram operator does not allow kids under 13 on its platforms despite being confronted with evidence suggesting they were a key demographic. He took the stand as part of a landmark trial over youth social media addiction. The case involves a California woman who started using Instagram and YouTube as a child. She alleges the company sought to profit by hooking kids on their services and claims the apps fueled her depression and suicidal thoughts. Meta and Google have denied the allegations and pointed to their work to add features that keep users safe. Meanwhile, Meta's rival Snap and TikTok settled with the plaintiff before the trial kicked off last week. On Wednesday, Mark Lanier, a lawyer for the woman suing, confronted Zuckerberg with internal Meta documents. He showed jurors emails from 2014 and 2015 in which Zuckerberg laid out aims to increase time spent on Instagram by double digit percentage points. Zuckerberg said that while Meta previously had goals related to the amount of time users spent on the app, it has since changed its approach. Meta faces potential damages at the jury trial in Los Angeles, part of a wave of litigation against social media companies in the U.S. Cases they are beginning to go to trial amid a broader global backlash over the platform's effect on young users. Y laga nos bai na South Korea, caminda cu ex-presidente Yoon Suk Yeol sentencia na bida largo den prison. Awe e Corte di Distrito Central di Seoul a sentencia e ex-presidente Yoon Suk Yeol na castigo di prison perpetuo despues di a hañ'é culpabel di abuso di autoridad y di a plania un insureccion. Yoon probablemente lo apelá y ta spera di keda detení na e centro di detencion di Seoul mientras cu e apelacion ta sigui, apesar cu fiscalnan ta busca castigo di morto. Former South Korean President Yoon Suk Yeol has been sentenced to life in prison for his brief imposition of martial law in December 2024 during one of the country's biggest political crises in decades. Yoon fell from office after attempting to overcome an opposition controlled legislature by declaring martial law and sending troops to surround the legislature. The judge said Yoon was found guilty of rebellion for mobilizing military and police forces to seize the Liberal led National Assembly, arrest politicians, and establish unchecked power for a considerable time. Yoon defended his martial law decree as necessary to stop liberals, whom he described as anti state forces, from obstructing his agenda with their legislative majority. The decree lasted about six hours before being lifted after lawmakers managed to break through a military blockade and voted unanimously to lift the measure. The court on Thursday also convicted and sentenced several former military and police officers involved in enforcing the martial law decree. Yoon is expected to appeal the verdict. Y continuando cu mas noticia internacional, productornan di koffie rond mundo ta confrontando mas calor cu ta daña cultivo. Esaki ta segun análisisnan nobo di cambio di clima. Esaki ta un noticia cu ta interesa nos masha hopi mes pasobra pa tur e coffee lovers nan esaki ta esaki ta un crisis pa nos. E cinco paisnan cu produccion di coffee mas halto di mundo, incluyendo Brasil, Vietnam, Colombia, Ethiopia, Indonesia, ta experienciando Un promedio di 57 dia adishonal anualmente ku temperaturanan riba 30 Celsius graden, loke ta daña e kultivonan di kòfi i ta menasá rendimento i kalidat. Etopia kaminda mas ku 4 mion kas ta dependé di entrada di kòfi i ku ta un orígen klave di kòfi, ta enfrentá 34 dia èkstra di kalor perhudisial pa kòfi arábiko, un variedat ku ta partikularmente sensitivo na temperatura halto i lus di solo. Heat and coffee go hand in hand, right? Well, for some coffee growers, high temperatures can mean lower yields, damaged plants, and a huge loss of profits. An analysis by Climate Central showed, on average, an additional 57 days of harmful heat, affecting the world's top coffee producing countries from Ethiopia to Brazil. Most of the coffee in the world is produced by smallholder farms in countries near the equator. So when extreme heat batters this so called bean belt for extended periods of time, growers say it's the smaller farmers that are paying the price. The last five years have stressed out the beans and the growers who harvest them. Chala Fernandez knows his beans. He's a fifth generation coffee grower. He runs his family farm and he runs Treble Co. Coffee Roasters in Pickering, Ontario. He says that a few years back, he lost 60% of his yield due to heat damage. And that's only some of the climate challenges he's had. Sometimes we get too much sun, so the trees uh, give all the flowers, but then they die because they don't get the right, the right amount of water, like the right amount of rain. When sometimes happen that we get so much flowers and then it just pouring rains for two or three weeks and then the flowers just fell off and then we won't have enough coffee in our harvest. This uncertainty, combined with low yields, can become too much for some growers. You can see the next generations not be interested in coffee farming because of these problems. Because if you start going year by year by year and losing and losing and losing, it's going to be a time where we're not going to have coffee producers anymore. Esaki tabata un noticia internacional y si bo scucha bon, esaki ta um, nos a menciona algun di e paisnan cu, ta, eh, cu tin e produccion di mas halto di koffie na mundo, incluyendo nos a menciona Brasil, Vietnam, Colombia, Ethiopia y Indonesia. Di e cinconan aki como menciona bo, tres di nan, esta Brasil, Colombia y Ethiopia, ta paisnan cu Coffee Break ta trece bonchinan directo na Aruba pa nan rooste aki nan. Imagina bo, di e, di e cinconan cu nos menciona, Coffee Break ta trece tres di nan. Y no solamente di nan, sino tambe di Guatemala, Costa Rica, Sumatra, Java y Kenia. Dus bo tin cu pasa einan na Coffee Break, probecha cu ainda e cultivo ta bon y cu nan ta trece e bonchinan fresco fresco y roastnan aki mes na Aruba. Coffee Break ta keda na final di Caya Grandi. Mas cu claro, corda pasa tambe na Subway pa busca bo pan cu bon balans perfecto di proteina y berdura. Nan tin awoki e special menu pa loke ta cuaresma, pero den tambe otro casonan bo ta haña tambe pannan nobo cu nan tin awor aki. Nan tin e Italian Hot Shot, e Ultimate BMT y e Chicken Bacon Alfredo. Diferente sopnan nobo asina pa bo por pasa purba ariba menu di Subway. Y tambe New India cu diferente seguronan pa cas, auto y negoshi. Nan ta un compania pa tur dia y tur situacion. Cuts and Curve habrí for di sinku or di mainta te ku dies or di anochi. Ora pasa einan, buska e pakete pa tur kartera. Nan tin un variashon di pakete, bo por bai puntra pa esakinan i wak kua ta esun ku ta kumbiní bo mas. CMB ku nan Florin Card efektibo. Nos a kaba di upload ayera un video di CMB kaminda nos a duna en detaye, en kolaborashon ku CMB naturalmente, en detaye Kiko tur ta nifiká e tarhetanan di kompras aki ku ta De Florin Card? Tin tres diferente i nos a duna un splikashon. Nos a haña e splikashon for di Cedric di CMB. Kiko ta e diferensia di tur tres di e karchinan aki i dikon nan ta mihó ku otro karchinan? Dus bo por sea yama CMB, bo por pasa na nan branchnan ku nan tin i bo por sa tambe subi 90 Grado su Instagram i Facebook page i bo ta haña e video ku e splikashon. Bon elaborá einan di CMB. I tambe Setar, ora bo subi ka percurá bo keda den komunikashon, kòrda ku bo tin e appnan di Setar i Pay.away downloaded pa bo keda al dia ku tur Setar su promotions i Optica Moderna tambe ku lo ultimo den bril di bista, bril di solo i contact lens. Laga nos kontinuá ku mas notisia lokal. Nos e papia tokante e akshon di bario ku ta fortalesé kolaborashon den komunidat. Durante e mas reciente accion di bario, gobierno y diferente organisacionnan a sigui traha hunto pa atende necesidadnan den bario. E representante di Luna Foundation, Zoe Conijn, y stakeholder meneer Coleman a enfatisa importancia di presencia directo den comunidad pa identifica problemanan manera limpieza di patio, desperdicio grandi y situacion social cu nos mascotanan. Bo ta wak hopi di nan na kadena kortiko, hopi di nan sin sin kas, hopi ku mester wòrdu sterilisá. Tur esei nos a notere pa den siman, anto otro siman nos bin bèk anto nos yuda nan. Nesesario si i pa tin nan den kurá. E lei ta, kachó den kurá lei ta, nos mester tin nan den kurá, pero no den kurá mará na kadena kòrtiko. Esei mi ta bezig ta wak. E bario aki di baina bo a wak kachónan riba kaya. Ta den cura nan ta, pero mester mara nan na un liña un tiki mas largo Aruba. Por lo menos un seis meter, por lo menos, y no den sol. Riba Facebook nan sa, tur hende sa riba Facebook nos ta, Luna Foundation. Riba WhatsApp tambe, 563 6567. Si bo mester ayuda cu comida, nos tur ta cay den un luna apreta, tin bia, bo por yama nos, message nos, nos por yuda cu comida. Si bo mester un cadena mas largo, ami ta kere den cadena, nos tin e tie outs nan cu ta mas dog friendly. Nos por yuda cu esey. Un casita, nos carpinter por yuda traha un un cas, coy simpel, no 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 cas di dos piso, no, coy simpel. Nos ta traha un cas pa e cacho tin su sombra. Nos por yuda cu baki pa pone cuminda nech, pasobra mi a wak hopi den hemchi cu ta tur berde, bakinan nechis tambe cu esey. Nos t'ey pa yuda e pueblo, e fundacion t'ey pa yuda e pueblo pa nan sa, pa nan sa miho con pa zorg pa nan mascota. Hombre, tremendo sushi. Bo sa ki, bo sa ki ta dushi e reaccion den bario ki ku Mike ma. Nos ta purba hasi tur limpio, pero to e sushi ta keda. Dikon? Dikon nos Arubiano ta asina? Nos ta traha duro, koe Mike, Mike ta traha asina duro pa wak ki mep hasi pa boso nada. Shete aña i mei, un, un nada, un kaminda nos bai ta sushi. Ah, bo bai, bo bai aki bai nort, bo bai seit, bo bai pariba, bo bai pabou, bo bai Sabaneta, bo bai Brasil, tur kaminda ta sushi. Pero ami ta kontento si. Lo por bisa tur, ami tin nada di skonde, ta kontento ku loke mi ta hasi pa mi pa mi Aruba dushi tera. Pasobra mi ta stima mi Aruba, ami si ta stima mi Aruba, so mi ta mustra e ken ku ta pueblo, hende, mi amigonan, mi bieunan, mi grandinan ku mi ta ami si ta kere hasi Aruba limpi. So mi por, mi tin gana, mi ke sigui ke trabou aki te dia mi por. Y di otro noticia, presidente di Stichting Festival Kaizen Soca Monarch, Edwina Werleman, di un forma sorpresivo a indica cu e lo tuma su ultimo aña cu preparacion di e festival. Laga nos scucha. Realidad ta cu Edwina ta bayendo. Esaki ta mi ultimo aña. Dus Soca Festival tabata mi ultimo step como Soca y mi falta awor kinan pa Kaiso tuma luga y ora Kaiso pasa y ora Edwina tambe ta stepping off tambe tin habri pa eligi un presidente nobo. Mi ta echt hopi desea cu nos haya candidatonan cu hopi energia. Y no obstante energia pero pasion y sabiduria pa asina por sigui dirigi e plataforma aki. Prome cu tur cos mi ta pidi pa abo si bo ta desea pa join nos di Stichting Musica bo ta more than welcome. pa yega serka nos i manda nos bo CV pa asina nos por present'é esaki na e músikonan. I ya, e nan ta bisa tin un tijd van komen en een tijd van gaan. Dus ya, atrobe Edwina tambe ta bisa meskos ku John, nos no ta dis bira nos lomba bai, pero nos ta para i kana ku e president nobo pa un rato. Y laga nos continua cu nos tema positivo pa awe, titula E entrada básico pa artistanan di Irlanda a bira permanente. Segundo noticia que nos sigue de presentar ya acaba, um, aquí na 90 grado tocante entrada básico para artista, ¿no? Pero ahora aquí ela vira permanente. Un skema di entrada básico pa artistanan ku gobierno irlandés a lansa durante e pandemia pa duna un sosten na kultura irlandés a bira permanente siman pasá. Ofreciendo participantenan un pago men semanal di 325 euro, dus mas o menos 668 florin semanal. E piloot ku a kore di 2022 pa 2025 i a kosta en total 25 miyon euro. A yuda mas ku 2.000 artista, aunke hopi mas a aplika. Di akuerdo ku un estudio independiente, e skema a generá 100 miyon euro na benefisionan sosial i finansiero pa ekonomia di Irlanda. Eleanor O'Donovan ta entre e artistanan ku a aseptá den e skema. Promé ku mi a kuminsá risibí esaki, mi tabata traha part-time komo resepshonista djis pa mi por sigui paga mi hür. Mi tabata pensa di muda pa un pais kaminda mi por a paga pa biba un tiki mas barata, asina e mes a bisa. I el a kontinuá ta bisa ku awor mi ta traha full-time komo artista. E eskema a duna a duna mi e fleksibilidat ku e trabou di un artista ta rekerí i a permití mi tuma e rísiko. Mi a bai den e industria di pelíkula i mi por paga otro hende pa traha ku mi riba dje. Den su forma aktual, e skema lo ofresé sosten na 2000 artista selekshoná pa un periodo di tres aña. Ounke e ta limitá den su alkanse, E ta prome e prome eskema di entrada básiko pa artista na mundu ku a wòrdu hasí permanente. E inisiativa ta parti di un esfuerso mas amplio pa hasi Irlanda un lider mundial den sostené e sektor di arte i kultura. Esei ta tur nos noticianan pa awe djes 9 di februari. Recordando bo pa pasa na New India Pa e seguronan ku bo tin mester pa trankilidat pa bo mes i bo famia sin preokupashon. I tambe CMB ku diferente branchnan rònt di Aruba, bo tin esunnan Noord, Santa Cruz, San Nicolas i tambe na Airport na Hyatt. Bo ta haña tambe un branch einanan pa asina nan por yuda bo pa tur lokual bo tin mester ku bo banko amigo. Oyentenan masha masha danki pa sintonisá 90 Grado bo kompas den notisia. Kompañá nos mañan diesesor di mèrdia. Aki nan mes na Canal 90. Cu desde trae control y producer Carina Wever, ami ta Jenny Rey Dirks. Te mañan. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den noticia. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online, cu Setar bo por regla tur cos digital! Ban online, facil mes, mi ta paga mi cuenta facil mes. Ban online, para mi ta para den rij mas. Mi servicionan di Setar regla for di cas. Paga bo cuenta cu Pay.awe, paga online cu online banking. Regla servicio cu Setar WhatsApp, regla mas cos na Setar kiosk. Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online bek. Ban online, facil mes. Mi ta paga mi cuenta facil mes. Setar. At work, in your car, or any other place. Listen to 89.9 FM, Aruba's number one radio station.